¿Qué le vas a decir a tu niña interior? Que siempre la voy a cuidar. Regresa a mí, me haces mucha falta, siempre te voy a cuidar. Regresa a mí, me haces mucha falta. Siempre te Nunca voy la voy a dejar a... sola. Nunca la voy a dejar sola. Ándale, muy bien. ¿Se puso contenta la niña? Sí. Ándale, métela en tu corazón. Métela en tu corazón. Eso. Respira para que se ponga con tu respira. Eso, bonito. Profundo, respira. Esa niña nunca estuvo sola, Rubí. Esa niña siempre te la cuidó un ángel. Y ahora que la niña regresó a ti, un ángel de pura luz, está en el campo verde, bonito de las flores. Para llegar con ese ángel hay que bajar 3 pasos. Vamos a bajarlos. 1 profundo, 2 profundo, 3. ¿Cómo es ese ángel precioso que está en el campo verde, bonito de las flores? Blanco con dorado. Ay, qué bonito, muy bien. Eso, muy bien. Quiero que le digas, quiero seguir sanando mis vidas pasadas. Quiero seguir sanando mis vidas pasadas. ¿Alguna vida pasada que esté relacionada con la dermatitis? Alguna vida pasada que esté relacionada con la dermatitis. Ándale, vamos a bajar 3 pasitos y te vas a encontrar tal vez una o varias partes. 1 profundo, 2 profundo, 3. Todo lo puedes ver, todo lo puedes saber. No hay límite de tiempo, espacio para tu mente. ¿Cuántas puertas estamos viendo? 2. Ándale, de esas 2 hay una que es la que te llama más la atención. Quiero que me digas si la de derecha o la de izquierda. La derecha. Descríbemela. ¿Es café? Con esta manita vas a empujarles. 1, 2, 3, empújales. Dentro. Y ahora que estás de aquel lado, quiero que me digas si de día o es de noche. De noche. Quiero que te veas las manitas y los pies y me digas cómo andas vestida. Cómo andas vestida, si eres hombre, si eres mujer. Soy mujer. Ándale, muy bien. Te voy a poner la mano en la frente y vas a ver cómo te llamas. ¿Qué nombre se te viene en la mente? Angélica. Angélica, ándale. Quiero hablar con Angélica. Hola, Angélica, dime hola. Hola. Angélica, ¿en qué año estás viviendo? ¿En qué año estás viviendo, Angélica? No sé. No sabes. ¿En qué país estás viviendo? Es Okay. un pueblo. Es un pueblo, ok. Angélica, ¿hay algo malo que te pasó que está afectando a una encarnación futura tuya relacionada con la piel? ¿Qué fue lo que te pasó, Angélica? Una quemadura. Una quemadura. Platícame qué fue lo que pasó. ¿Se quemó en la casa, en la cabaña? No. Fue en una fogata. ¿Fue en una fogata? ¿Te quemaste mucho? ¿Qué partes del cuerpo te quemaste? Los pies y las manos. Los pies y las manos. Eso, muy bien. Los pies y las manos. Ándale, se está manifestando. Pero ¿mueres de eso? No. No, ¿verdad? Sigues viviendo más años, pero sufriendo mucho por las quemaderas. Nunca te recuperas del todo. No. Ándale, muy bien. Dame la manita, dame la manita. Vamos a viajar profundo en el tiempo, en el espacio, profundo, profundo. No hay límite de tiempo, espacio para tu mente. Vete al último día de esa vida, a ver cómo te va a llegar, cómo te llega la muerte. Dormida. Dormida. Pero estás un poco joven, no estás tan grande, ¿verdad? Ándale, muy bien. Vas a ver una luz bonita que sube para el cielo. Dime si ya la estás viendo. Ya. ¿Ya la estás viendo? Ándale, muy bien, eso. Eso, muy bien. Vente conmigo, vente a la luz. Eso, préndame las manos, préndame. Eso, vamos subiendo, subiendo. Subiendo, subiendo, subiendo. Vamos subiendo, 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 subiendo. Vamos a subir esta dimensión llamada cielo y vamos a ver quién nos viene a recibir en el cielo. Vamos subiendo, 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 subiendo. Vamos a ver quién nos recibe en el cielo.
¿Quién te recibe, Angélica? Un ángel. Un ángel, ándale muy bien. No te vayas a asustar, pero subiste con las manos y los pies, así con las heridas, con las quemaduras. Nunca se sanaron, nunca se sanó esa despertar. Dile a ese ángel, dile, sáname esa vida, sáname esa muerte, sáname esas quemaduras. Sáname esas quemaduras. La, Sáname la esta vida, la vida. muerte, todo. Sáname la muerte. Ándale, que todo este bloqueo ya no siga en esta vida ni en ninguna otra. Que todo este bloqueo ya no siga en esta vida ni en ninguna Ándale, otra. le vas a poner las manitas al ángel, ahí donde está quemadito, ándale, para que el ángel lo pueda sanar. Pero creo que está más quemadito por acá, ¿no? Para que el ángel lo pueda sanar. Algo va a hacer el ángel para sanarte. Quiero que me digas qué es lo que hace. ¿La está limpiando? ¿La está limpiando? Eso, qué bonito, respira. Dile, no me acuerdo en qué año viví, dímelo, ángel. No me acuerdo en qué año viví, dímelo, ángel. 1800. 1800, ya me preguntan en qué país. ¿En qué país? ¿Pueblo de Italia? Un pueblo de Italia. Qué bonito eso, respira. Ándale muy bien. Quiero que quede totalmente sanada. Quiero que quede totalmente sanado. ¿Algo te está diciendo? ¿Qué te dice? ¿Que sí? Sí, le está poniendo como vendas. Pues es una curación celestial. Qué bonito. Ándale muy bien, eso. Listo. ¿Ya te quedó todo sanado? Sí. Ándale muy bien, ándale. Ahí está quedando otra puerta. Dile, ponme la otra puerta de una vez para sanarla.